Akhlak yang paling utama, tèngka sè paling utama, kalakowan bhâghusna. Bâ'na kaya misalkan, Cong, jhâ' andellaghi soghina, na'. Bâ'na pènter, bâ'na alèm, jhâ' andellaghi alèmma, jhâ' andellaghi pènterra. Tapè kalakowan akhlak arèya yang bakal mengangkat derajatnya bâ'na, na'. Alèm bâ'na pènter, tapè akhlakka jhubâ'. Alèm bâ'na pènter, tapè tèngkana jhubâ', kosong di tengah-tengah masyarakat, Cong. Tapè mon bâ'na alèm, pènter, akhlakka mapan, kalakowanna bhâghus, maka arèya yang akan bisa menjunjung tinggi dirimu dan akan menyelamatkanmu. Sènga' iyâ, Cong. Lah iyâ. Iyâ, mon kalowarga misalkan bâdâ sè dengghi ka bâ'na, bâdâ sè ta' lebur ka bâ'na, sikap bâ'na kodhu mapan, malè berbeda. Mon kalowargana tan-tarètan la bhâlâna dengghi ka bâ'na, bâ'na noro' dengghi kèya, apa bedanya? Can rèng towa kona mon bâdâ patè aghâung, Cong, jhâ' noro' aghâung, arapa ma' kaè? Iyâ, mon bâdâ patè aghâung, bâ'na aghâung, berarti bâ'na padâna apa? Patè. Iyâ, harus beda. Bâdâ orèng dolim ka bâ'na, bâdâ orèng iri afitna ka bâ'na, bâ'na jhâ' afitna, dina ghântongngaghi ka Allah. Ya Rabb, ajunan sè maha onèng, adu'a kaulâ dâ' ka ajunan, ajunan sè abellessa. Dina lagi. Dhâddhi mon bâdâ buwâ bucco', bucco' rowa è attas bhungkana, dina, ta' kèra abit buwâ sè bucco' ghâgghâr dhibi', na'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, an-nabiyil amin, al-mab'uthi rahmatan lil alamin, shalatan tufarriju biha anna ma nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para asatidz, para tokoh masyarakat, kong-langkong Al Ustadz Jufri, Al Ustadz Amir, sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi, ta' katèngghâlân pengurus kantor urusan agama sè sa'at samangkèn juga hadir, sè molja Al Ustadz Abdul Mukti sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi, tuan rumah sohibul hajah, keluarga bisan Jam'iyatul Hadrah, hadirin onjhângan sè kasdhâjâna sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormati. Maka untuk mengawali papangghiyân kita è sa'at mangkèn, ngèrèng kita awali dengan asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karana kalabân bânnya'na nikmat, bânnya'na kasaèan yang Allah berikan kepada kita semua, tanpa èpènta abâ' èpasèhat sareng Allah, tanpa anyo'on abâ' èparèngè pojhur tor salamet, bahkan è sa'at samangkèn kita semua diberikan kesempatan oleh Allah kaangghuy memenuhi onjhângan sahibul hajah. Hal ka'dinto adalah merupakan nikmat sè rajâ, paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mandhâr samoghâ rabuna hadirnya kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ terros èpasèhata sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Kemudian sè nomor dua, sholawat ma'assalam. Mudah-mudahan senantiasa tetep kaator dâ' ka Nabi sè palèng mulya, Nabi sè palèng agung, èngghi ka'dinto baginda kita, Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, para rabu sè molja, maksudil a'dham tuan rumah, Bapak Imam Jufri, Bapak Idris, ngonjhâng mahadir para ajunan sadhâjâ, sobung maksod laèn, sobung tojjhuwân laèn, angèng karana terro anyo'ona sambhungan du'a barokah. Terro anyo'ona pojhi bhâghus dâ' ka para ajunan sadhâjâ, karana è sa'at samangkèn putra lan putrinèpon orèng lakè' sè anyama Sandi Dwi Yulianto sareng orèng binè' sè anyama Adelia Febriana Sari, ka'dinto kita telah saksikan secara bersama-sama prosesi akdun nikahnya. Maka du'ana bân pojhina dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ-moghâ kedua mempelai sè è sa'at samangkèn ka'dinto èsalameddhin. Sè pertama, moghâ-moghâ èpadhâddhiyâ judhu pastè dâri dhunnya kantos akhèrat, diberikan banyak keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, manawi kelak ngagungin putra lan putri, èpadhâddhiyâ potra-potrè shalih shalihah. Amin, ya Rabbal Alamin. Para hadirin, para rabu sè molja, Sandi Dwi Julianto. Sabellunna bâ'na ghi' ta' marè akabin sirin jâ' iyâ? Marè. Oh, ghi' ta' marè. Berarti ta' marè sakalè. Iyâ, ongghu. Alhamdulillah. Samponna engko' bân bhâlâ bân tatangghâ hadirin arèya menyaksikan bahwa Sandi Dwi Julianto arèya la marè èakdun nikah. Maka sa'at satèya kèya hak penuh tanggung jawab rèya la èpassra'aghi ka bâ'na. Dhâddhi orèng binè' sè anyama Adelia Febriana Sari rèya sah dhâddhi istrimu. Maka Adelia sè èbâghi ka bâ'na, Adelia sè èkabin bân bâ'na, èbâghi bân rèng towana ka bâ'na bânnè kèng karana ta' kellar makanè, Cong. Bânnè kèng karana ta' kellar abâlânjhâina, tapè karana bâ'na ongghuwân ngalamar karana Allah, cinta karana Allah, ngèrèng lampana sunnah Kanjeng Nabi, èbâghi ka bâ'na. Maka sapa sè bângal ngabin, maka kodhu siap abâlânjhâ, siap abâlânjhâ, Cong. Siap, alhamdulillah. Servis jangan sampai lopot, nah. Jaga servisnya. Tapoli, belilah oli-oli yang terbaik, BMW yang malu, mellè locèr. Tako' pèrè' pathok karo tok malolo, bân. La èpassra'aghi satèya ka bâ'na. Maka sa'at satèya kèya apa ca'na bâ'na? Kau sebagai ar-rijal qawwamuna 'alan nisa, sebagai pemimpin dari seorang perempuan yang bernama Adelia Febriana Sari, maka bimbing pateppa', wa asyiruhunna bil ma'ruf. Pergaulilah istrimu dengan baik. Pergaulilah istrimu dengan indah karena satèya tanggung jawab bâ'na. Bâdâ pa-apa bâ'na urusanna, Cong. Dhâddhi èpassra'aghi sepenuhnya la ka bâ'na, maka ca'na bâ'na satèya, na', èara'aghi dâ' emma bân bâ'na. Tapè anyama manossa nèka, para rabu sè molja, pasti inginnya terro bahagia, terro bhunga, terro sakinah. Kèng coma orèng terro bhunga, terro bahagia, terro sakinah, terro tennang, nèka napa ca'na usahana, para rabu? Bânnè pèra' terro malolo. Mon pèra' terro malolo kaulâ bân panjhennengngan, adu'a malolo, tapè ta' berusaha. Adu'a bahagia, adu'a sakinah, adu'a bhâghus. Kaulâ bân panjhennengngan harus mengusahakan kaangghuy bahagia bân bhâghus. Nèka du'a sè ètarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi bânnè pèra' ngandellaghi du'a malolo. Dhâddhi bâ'na molaè satèya terro bahagia, terro. Oi, terro, terro bhunga, terro, ya usahana. Karena bahagia bân bhunga sakinah apa polè tidak semudah membalikkan telapak tangan. Tapi harus disertai dengan usaha yang sungguh-sungguh, usaha mendekatkan diri kepada Allah. Rèya. Mangkana ca'na dhâbuna Kanjeng Sunan Kalijaga, Kanjeng Sunan Kalijaga rèya andi' dhâbu, kèng dhâbuna arèya bhâsa Jhâbâ. Apa ca'na dhâbuna Kanjeng Sunan Kalijaga? Mamayu hayuning bawana, ambrasta dur angkara. Mamayu hayuning bawana, ambrasta dur angkara. Nèka tembhâng Kanjeng Sunan Kalijaga. Artèna marèna èkabâlâ'â sopajâ ngartè abâ' kaulâ sadhâjâ, sopajâ bhunga abâ' ngabdi dâ' ka Allah. Mamayu hayuning bawana, ambrasta dur angkara. Napa maknana para tarètan sè molja? Kanèka kanca kan ta' onèng, beng jhâ' perrè' adâ' aèng sakalè. Sungguh tega dirimu, Pak Pangolo, Ustad, komantan, adâ' ta' èpangènom. Allahumma shalli ala Muhammad. Abâdâ. Oh, mbok nèka èssèna berkat Ustad Jupri nèka, empon Ustadku. Lama tekoran ya. Napa maknaèpon para tan-tarètan sè molja? Bahwa selama kaulâ bân panjhennengngan odi', kalamon kaulâ bân panjhennengngan terro bhunga, terro bahagia, maka harus mengusahakan bahagia, mengusahakan bhunga. Bahkan bukan hanya itu, kita harus menghilangkan sifat-sifat angkara murka sing ana ning dalam dhadhane kula bân panjhennengngan. Sifat tama, sifat jhubâ', intina angkara murka nèka harus dihilangkan, baru kula bân panjhennengngan bhâkal èpabhunga bân èpabahagia bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon ghi' bâdâ angkara murka, kerasa atè, bengko, akhirnya bahagia, ya. Dhâddhi, jhâ' ko-bengko kodhu. Kodhu sabbhâr, dâi. Karena bâ'en sa'at satèya arèya, wah, nèka èngallaghi aèng cellep, wah, teppa' rè. Kèra ta' napa' ker-ker, gerungan bân sè bâbâ. Karena bâ'en satèya rèya, na', iyâ, jhâ' nyama kamantan anyar, aman-aman saja nyamana kamantan anyar. Dhâddhi, jhâ' rèng towa kona arowa, mon kamantan anyar, mon akento' arowa bâu nangka. Dhâddhi, mon kamantan laju, akento' bâu bucco'na nangka. Dhâddhi, mon anyar-anyaran nè nyaman. Apa polè nga' satèya, bân. Mangkana orèng akamantan, orèng akaluarga, orèng aparlo, orèng akabin, rèya, iyâ, bhungana sakejjhâ', konco. Sakejjhâ', konco. Perjuangannya untuk bhunga luar biasa. Enga' satèya, bân. Bu amplop bâlâkaran. Bu rompa' bânnya' wis, tapè gu-tènggu, ro, jhâ' mè' bâdâ daftar baru, wis soro seraè. Bânnè ka kepèngan nyamana. Lah, maka berusahalah untuk baik, berusahalah untuk bahagia, jhâ'. Dengan apa? Dengan meningkatkan keimananna bâ'na dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana jhâ' sè ghellâ' akabina bâ'na karna Allah, karna orèng sè akabin karna Allah, maka wilayatallah mèghâ juwèngan. Dhâddhi, mon terro bâ'na arèya wilayatallah, dapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ya koncina ya jârèya. Dhâddhi niatan karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai yang lain. Dhâddhi mon la bâ'na bungkol dâlem atèna, maka wilayatallah bhâkal èkaollè bân bâ'na. Terus nomor dua apa? Kalamon yèn kepèngèn oripi bahagia, yèn kepèngèn oripi salamet dari berbagai macam hal, maka ca'èpon dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." He, orèng-orèng sè iman, ajâgâ'â dâ' ka abâ'na, abâ' ghâllu kaadâ'. Abâ' ghâllu pateppa', anfusakum pabhâghus, anfusakum pamapan, anfusakum pateppa'. Karna mon la anfusakum anèka teppa', binè bhâkal teppa', keluarga bhâkal teppa', ana' bhâkal teppa', kabhâlâ tatangghâ bhâkal teppa'. Iyâ, rèngan kadhâng ku anfusakum nèka ghi' bellum. Mangkana kan bânnya' DPR ètoro' ra'yatta, bupati ètoro' ra'yatta, pak camat ètoro' ra'yatta, tapè dila dâpa' ka bungkona èkaronyam binèna. Kenapa anfusakumnya belum selesai, Pak? Anfusakum ghâllu coba. Mon ngoca' jhâ' maghâlâ, jhâ' ghâlâthèk bâ'na, Lè'. Jhâ' alabân bâ'na, Lè'. Pabhâghus bâ'na, Lè'. Abâ'na pabhâghus ghâllu kaadâ'. Nyoro jhâ' maghâlâthèk dâ' ka binè, kèng abâ' dhibi'na ghâlânthang, kèng abâ' dhibi'na ta' teppa', abâ' dhibi'na bâk-bungkon. Bisa, Pak. Ro kalamon anfusakum nèka èpateppa' ghâllu kalakowanna, tèngkana, akhlakka, bârâmma ngadhebbhi binèna, bârâmma pola tèngkana kesehariannya, ta' kasar, selalu halus, selalu cinta kasih dan sayang. Wah, nèka sè bhâkal ètoro'. Mah kèya mala'ana ka sè binè ètoro' para tan-tarètan. Jhâ' rèng bhâsa mangkèn, malaè, san malaè bâk abit, orèng sè binè bâ ngoca', "Marè la ceramah." Ètoro'. Ana' èbâlâi, tabung ta' ètoro' bân ana'. Arapa? Anfusakumnya masih belum selesai. Anfusikumnya masih belum mapan, anfusikumnya masih belum kamal. Maka lindungi kaadâ', jâgâ kaadâ' abâ'na, baru kemudian setelah itu keluarganya. Mon kaulâ bân panjhennengngan ghi' lo' teppa' ma' ajâgâ kalowarga, Pa'. Mangkana bânnya' orèng samangkèn sè èjâgâ tatangghâna, sè èjâgâ kalowargana, sè èjâgâ tatangghâna. Tapè abâ'na ta' ajâgâ abâ'na, abâ'na ta' mateppa' abâ'na. Orèng sè èpateppa', orèng sè èpabhâghusâ, tapè abâ' dhibi'na ta' bhâghus. Akhèrra apa yang terjadi? Ta' ètoro' orèng. Akhèrra dhâddhi calèyanna orèng. Wih, mon paceramana rowa cè' mapanna. Tapè apa? Woi, temmong ko' ri-bâri'na è dimma è bhândhengngan. Ta' bisa, Pa'. Hilang itu semua. Karena harus ada daya dan rasa. Dhâddhi ghulâ bân manissa nèka kodhu bâdâ. Manabi ghulâ sobung manisnya, maka tidak ada gunanya. Karena gula itu raga, manis itu adalah rasa. Kaulâ bân panjhennengngan raga, kalakowan kaulâ bân panjhennengngan rasa. Manabi kalakowan kaulâ bân panjhennengngan èlè, kalakowan nèka jhubâ', kalakowan tidak mencerminkan kalakowan-kalakowanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita kehilangan rasa. Ma' panjhennengngan entar ka pasar, kaulâ mellèya bujâ, ghi. Pamon temmo bujâna dâ' accèna, ghâbây napa, Pa'? Makana akhlak yang paling utama, tèngka sè paling utama, kalakowan bhâghusna. Bâ'na kaya misalkan, cong, jhâ' andellaghi soghina. Bâ'na pènter, bâ'na alim, jhâ' andellaghi alèmma, jhâ' andellaghi pènterra. Tapi kelakuan akhlak arèya yang bakal mengangkat derajatnya bâ'na, na'. Alim bâ'na pènter, tapi akhlakka jhubâ'. Alim bâ'na pènter, tapi tèngkana jhubâ', kosong di tengah-tengah masyarakat, Cong. Tapi mon bâ'na alim, pènter, akhlakka mapan, kalakowanna bhâghus, maka arèya yang akan bisa menjunjung tinggi dirimu dan akan menyelamatkanmu. Sènga', Cong. Nomor tello', sènga' jhâ' sampè' mencari, saling mencari akan kekurangan dan kesalahannya. Antar lakè bân binè, karena tidak ada manusia yang sempurna. Bâ'na juga punya kekurangan. Sè binè padâ andi' kakorangan. Mon sabbhân arè sè èbâca kakoranganna sè binè bân bâ'na, bâ'na sè binè maca kakoranganna bâ'na, maka apa yang terjadi? Maka positif bâ'na bhâkal atokaran. Kalabân pola tèngkana abâ'. Mangkana abâ'-abâ'ân lambâ' ghi' mondhuk neng è pesantren. Kalabân kalakowanna abâ', ta' dimma abâ' ka ghuru, mapanna abâ' ka ghuru, sèngghâna èpabarokah. Ini sebab apa? Sebab kelakuanè, kelakuan sing apè'. Bâdâ sè ta' barokah palèman dâri pesantren. Anapa? Karna mongkarat ka kiyaèna, bângal ka kiyaèna, nèpo ka kiyaèna, bângal melanggar è pesantrenna. Kenapa? Karena kelakuanè kelakuan sing èlè'. Akhirnya apa yang terjadi? Ilmunya tidak barokah bân ta' manfaat. Maka tegghu' jârèya. Tèngka sè bhâghus, akhlak sè bhâghus, bân jhâ' sampè' mencari akan kekurangan dan kesalahannya antara lakè bân binèna. Samporna'aghi abâ' dhibi'na, empabhâghus abâ' dhibi'na. Insyaallah, bâ'na bhâkal ollè kamoljâ'ân dâri dhunnya kantos akhèrat. Bân sè terakhir, sènga' orèng seppo, rèng seppo lakè bân rèng seppo binè, mon ghi' bâdâ hormatè. Molja'aghina. Mattowa, jhâ' angghep mattowa, jhâ' angghep rèng towa dhibi'. Pabhâghus ka mattowana. Iyâ, bhâghus sabâ'na, iyâ, jhâ' dhâng-sakadhâng. Jhâ' ngala' sakabhutowanna malolo. Bilâ maghâdhiyâ sertifikat bâ'na nondhu'-nondhu', kok ta' langkong ka'dinto. Merrè sertifikat, dah. Jârèya kan, ghi kan kadhâng kan. Bilâ maghâdhiyâ sertifikat nondhu', kok ta' langkong ka'dinto, Ma'. Kaulâ cè' anona ka ajunan. Iyâ, ara nondhu'-nondhu'. Aduh, alè sertifikat pon èpaghâdhiyâ. Lah iyâ. Iyâ, mon kalowarga misalkan bâdâ sè dengghi ka bâ'na, bâdâ sè ta' lebur ka bâ'na, sikap bâ'na kodhu mapan, malè berbeda. Mon kalowargana tan-tarètan la-bhâlâna dengghi ka bâ'na, bâ'na noro' dengghi kèya, apa bedanya? Can rèng towa kona mon bâdâ patè aghâung, cong, jhâ' noro' aghâung, arapa ma' kaè? Iyâ, mon bâdâ patè aghâung, bâ'na aghâung, berarti bâ'na padâna apa? Patè. Jadi harus beda. Bâdâ orèng dolim ka bâ'na, bâdâ orèng iri afitna ka bâ'na, bâ'na jhâ' afitna, dina ghântongngaghi ka Allah. Ya Rabb, ajunan sè maha onèng, adu'a kaulâ dâ' ka ajunan, ajunan sè abellessa. Dina la, ya. Dhâddhi mon bâdâ buwâ bucco', bucco' rowa è attas bungkana, dina, ta' kèra abit buwâ sè bucco' ghâgghâr dhibi', na'. Iyâ, ka rèng seppo maju apa? Rèng towa, rèng towa lakè', rèng towa binè', jhâ' bhidhâ-bhidhâ'aghi. Kabbhi molja'aghi, kabbhi carè ridhonya, mon terro bâ'na ollè ridhona Pangèran, oh, bhâghus na' karowana. Iyâ, mon mattowana ngebbhul berarti tandhâna aroko', nya'-tanya'aghi, "Pa', panjhennengngan aroko'?" "Iyâ, Cong, bâ'na, na'." Manto sè bhâghus, manto sè mapan. Tadâ' manto sè laèn, tadâ' sè atanya bâ'na, ghun. "Èngghi, Pa', roko' ponapa, Pa'?" "Ji Samsu, Cong." "Karè bârâmpa lèncèr, ka'dinto?" "Bâdâ karè pa' lèncèr." "Bâdâ apa, na' ngampongnga ta' lèncèr?" Po, ta' nyaman sandiri, ya. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèrana acokop dâri pa-ponapa sè padâ pa' bânnè sampèyaghi, moghâ-moghâ dhâddhiyâ èlmo sè barakah bân sè manfaat. Manabi bâdâ kakorangan bân kacangkolangan dâri pa-ponapa sè èsampèyaghi, bhâdhân kaulâ anyo'ona ma'ap bân anyo'ona sapora, bân nyo'on ta' langkong, dhân kaulâ ta' bisa ngalastarèyaghi acara sampè' lastarè, karena jam 10 saya harus di Bondowoso. Dhâddhi nyo'on pamit, laris manis kèra mo' segoro. Dhâddhi nyo'on sapora. Laris bânnè karena alèm, bânnè karena kiai rajâ, tapi jaringan luas, harga selalu terjangkau. Tidak mudah, tidak terjangkau. Pon nyo'on maaf, akhirèpon, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu.